Kankawlam Hakha in meng 11 ah ṭheng a tla. Hakha in Zokhua lei kalnak lam fak ngai in a cimhnak hi hmun nga, meng 2, meng 9, meng 11, meng 14, meng 16, meng 18 ah a si. Atu hi Hakha in meng hnihnak le meng kuanak cu an pemh khawh cang. A tangmi chung in Zokhua lei in an rak chunh cuahmah rih i seh pazeizat in dah an cawh ti cu kan thei kho lo. Hakha in Zokhua lei kalnak hi Pu Thawng Kian le Pu Chum Ling nih an cawh i meng hnihnak le meng kuanak cu an lim cang. Lam cawh man zeizat pek lai theih loin lam a on khawh zokzok nakhnga seh ngan pathum le seh hme pahnih in heh tiah an cawh hi a si. August thla ni 28 ni ah meng 11nak an cawh lio ah Pu Thawng Kian seh ngan pakhat cu ruahlopi in vawlei nih a nem tak caah a tla. Vanṭhat ah lamhlun chungah a tla i a seh a rawkmi a um tuk lo. Mah seh a tannak zawn hi hlanlam hlanlio rak cawhmi lam a si. Mah hlanlam hin ding tein an pemh ding ahcun a fawi rih lo caah a cunglei khin an pemhnak cu a si. Seh a tlami cu seh ngan pahnih nih nithum chung an bultawl hnuah an tun i nizan September thla nihnih khan ṭha tein rian a ṭuan kho cang tiah Pu Sui Tling seh chuah i aa telmi sinin thawng kan theih.